En este video aprenderemos cómo se mencionan los parientes en quechua. Ayllukuna, parientes. Madre, mama. Padre, tayta. Hijo o hija de padre, churi. Hijo o hija de la madre, wawa. Hermana de varón, pani. Hermano de varón, wawqi. Hermana de mujer, ñaña. Hermano de mujer, turi. Nieto, qhari nieta, warmi willka. Marido, esposo, qhari. Esposa, warmi. Yerno, masa. Nuera, llumchuy. Hijo o hija menor, sullka wawa. Último hijo o hija menor, ñuñupaqwa. Adoptado o adoptada, uywasqa. Tutor, tutora, uywaqnin. Abuelo, machutayta. Abuela, payamama. Watyakuy, pachamanka. Mama Victoria ñañankunawan watyata kichanku mikunankupaq.